la Sibylle, Pouzol, marchant, le ciel s'abaisse, et le jour pâlissant, il pleut au midi qu'un faible crépuscule. Le flot qui vient blanchir les restes du port Jules grossit, et sur la cendre expire en gémissant. Cet orage éloigné que le russe nous ramène couvre de ses flancs noirs les pointes de misaine. Avançons, et foulant d'un pied religieux ces rivages sacrés que célébra Virgile, et d'où Néron chassa la majesté des dieux, allons sur l'avenir consulter la Sibylle. Ces débris ont pour moi d'invincibles appâts, me répond une amie, qu'aux doux travaux d'appel, à Rome, au Vatican, son art en vint à rappel. Il parle à mes yeux, il enchaîne mes pas, ces lentisques flétries dont la feuille frissonne, ces pampres voltigeants et rougis par l'automne, tristes comme les fleurs qui couronnaient les morts, ces frêles cyclamènes fanés à leur naissance, plaisent à ma tristesse, en mêlant sur ses bords le deuil de la nature au deuil de la puissance. Où sont ces dettes pour prélever pour les jeux, ces troupeaux d'affranchis, ces courtisans avides? Où sont les chars d'airain, les trirèmes rapides, qui du soleil levant réfléchissaient les feux? C'est là que d'éclairons la bruyante harmonie, à d'auguste expirants ranimer l'agonie. 20 remèdes, et le sang se glaçait dans son cœur, tandis que sur ses mers les jeux de Rome esclave, retraçant Actiura à ce pâle vainqueur, faisaient sourire Auguste au triomphe d'Octave. Ces monuments pompeux, tous ces palais romains, où triomphait l'orgueil, l'inceste et l'adultère, de la vaine grandeur dont il lassait la terre, n'ont gardé que des noms en horreur aux humains. Les voilà, ces arceaux déjeuner sangloins, qui de Caligula rappellent la mémoire. 20 siècles les ont vus briser le fol orgueil, des mers qui les couvraient d'écume et d'étincelles. Leur chaîne s'est rompue et n'est plus qu'un écueil, où viennent des pêcheurs se heurter les nacelles. Ces temples du plaisir par la mort habités, ces portiques, ces bains prolongés sous les ondes, ont vu Néron, caché dans leur grotte profonde, condamné à gripper nos seins des voluptés. Au bruit des flots, roulant sur cette voûte humide, il veillait, agité d'un espoir parricide. Il lançait à Narcisse un regard satisfait, quand, muet d'épouvante et tremblant de colère, il apprit que ces flots, instruments du forfait, se soulevant d'horreur, lui rejetaient sa mère. Tout est mort. C'est la mort qui s'y voit respirer. Quand Rome s'endormit de débauche abattue, elle laissa dans l'air ce poison qui vous tue. Il infecte les lieux qu'elle a déshonorés. Tel, après les banquets de ces maîtres du monde, s'élevait autour d'eux une vapeur immonde qui pesait sur leurs sens, ternissait les couleurs, des fastueux tissus retombaient leurs têtes, et fanaient à leurs pieds sur les marbres en pleurs les roses dont Pestum avait jonché ses fêtes. Virgile pressentait que, dans ces champs déserts, la mort viendrait s'asseoir au milieu des décombres, alors qu'il est choisi pour y placer les ombres, les Styx aux noirs replis, l'Averne et les enfers. Contemplez ce pécheur, voyez nos guides, interrogez les traits de ces pâtres livides. Ne croyez-vous pas voir des spectres sans tombeau, qui, laissés par Charon sur le fatal rivage, tendant vers vous la main, en trouvent leurs lambeaux pour mendier le prix de leur dernier passage? Il disait, et déjà j'écartais les rameaux qui cachaient à nos yeux l'antre de la Sibylle, au fond de ce cratère où l'Averne immobile couvre un volcan éteint de ses dormantes eaux. L'enfer, devant nos pas, ouvrait la bouche antique, tout sorti pour aîner une voix prophétique. Un flambeau nous guidait, et ses feux incertains dessinaient sur les murs des larves, des fantômes qui, sans forme et sans vie, et fuyant sous nos mains, semblaient le peuple vain de ces sombres royaumes. Prêtresse des dieux, lève-toi, viens, m'écriai-je alors, furieuse, écumante, le front pâle et les yeux troublés d'un saint effroi. Pleine du Dieu qui te tourmente, viens, Sibylle, et réponds-moi.
vers les demeures infernales. Dis-moi pourquoi la mort pousse comme un troupeau cette foule d'ombres royales que nous voyons passer de la pourpre au tombeau. Est-ce pour insulter à l'alliance vaine que Waterloo scella de notre sang? Peut-elle, chaque roi qu'elle heurte en passant, briser un des anneaux de cette vaste chaîne? Le dernier de ces rois que le souffle du Nord a du trône des tsars apporté sur ce bord, pliait sous le nom d'Alexandre. Allons-nous voir les chefs de son armée en deuil donner des jeux sanglants autour de son cercueil pour un sceptre flottant qu'il ne peut plus défendre? Verrons-nous couronner l'héritier de son choix et se mettre au nouveau d'un empire sans loi, doit-il, usant ses jours dans de saintes pratiques, assister de loin comme lui aux funérailles héroïques d'Athènes qui l'implore et qui meurt sans appui? Ne frira-t-elle un jour que des débris célèbres? La verrons-nous tomber, après ses longs efforts, vide comme Pompéi, qui du sein des ténèbres, en secouant sa cendre, étale sur vos bords ses murs où manque un peuple, et ses palais funèbres où manquent les restes des morts? Réponds-moi, réponds-moi, furieuse, écumante, le front pâle, les yeux troublés d'un saint effroi, pleine du Dieu qui te tourmente. Viens, viens, Sibylle, et réponds-moi. La verrons-nous, cette belle Ausonie, jeter quelques rayons de son premier éclat? Ou ce flambeau mourant des arts et du génie doit-il toujours passer avec ignominie de la France aux Germains, du pontife aux soldats, semblable au feu mouvant, aux clartés infidèles qui, changeant de vainqueur, volent de main en main, vain joie des combats que livrent les Romains dans leur saturnale nouvelle? L'Espagne, qui préfère au plus beau de ses droits la sainte obscurité dont la nuit l'environne, marâtre de ses fils, infidèle à ses lois, à l'esclavage s'abandonne et s'endort sous sa chaîne en priant pour ses rois. Reprendra-t-elle un jour son énergie antique? Libre, doit-elle enfin, d'un bras victorieux, combattre et déchirer le bandeau fanatique qu'une longue ignorance épaissit sur ses yeux? Un arbre sur la France étendait son ombrage, nous l'entourons encore de nos bras impuissants. Le fer du despotisme touchait son feuillage, dont les rameaux s'ouvraient chargés de fruits naissants. Si par sa chute un jour le tronc qui le supporte doit de l'Europe entière ébranler les échos, le fer, de son écorce morte, de sa sève de feu tarira-t-il les flots? Ou de sa dépouille flétrie, quelque rameau ressuscité, reprendra-t-il racine au sein de la patrie, au souffle de la liberté? Réponds-moi, réponds-moi, furieuse, écumante, le front pâle et les yeux troublés d'un saint effroi, pleine du Dieu qui te tourmente. Viens, viens, Sibylle, et réponds-moi. J'écoutais, folle attente, espérance inutile. L'oracle d'Apollon ne répond qu'à Virgile. Et ces noms méconnus qu'en vain je répétais, ces noms jadis si beaux, patrie, liberté, n'ont pas même aujourd'hui d'écho chez la Sibylle.